Kanchanpurni Laljuri RD block ni bisingo khopjak Ekolobbo Model Resident rwngnok sal kolok romwi jwngjalo kwlai tongmani koktwma manwi thangwi sogwikha kwraksalo haste Tiprasa bedekni montri Bikash Debbarma. Abo simiya bini sak hamya hamwi bachmani logi logi hasteni juda juda rwngnokni hostel rogo thang thangwi hostelni jwngjal tei rwng swrwngnairok bai malai koklam salai tongo Tiprasa Hamkrai Montri. O salo bini logi manjakha MDC Bidyut Debbarma, MDC Bhumikananda Reang tei kubuni adongrokbo manjakha. Abo machine slai bra khamwi na. Current bill ri norok, current bill. Rio de. Current bill ri pho, current pho kaham wngya, jang twi pho kaham khe manya. Blung stock kho kho. Ekon lekhan note kore. Ira note kore. Dikhe twi man nai chwng ba khiye. Twi khok nung khe last yong nang. Sapai msur nai hiye. Je gari bai. Kamini bung le tama? Nong paran bu? Jomarai para. Jomarai para. Koi din ka nor twi man nung yamon nosto? Waisa se sapai twi man. Ajang khale mayo orde. Mane jangle maya. Sa twi sa twi pe no se tule phai phai ye tule twi phe nung bai. Na, na, aban bagwi no. Norok ni kosto nainani phaio chwng. Norok ni kosto no, norok ni kosto sakai se chwng bujinai, chwng saimanai, bujikha. Nga norok ni o jaga nong kami o twi kwrwi. Ekdom tabuk thangkhlai nai mayo. Pai bo pa lama le pho ha, phomo se twi jang sok phaiya. Ajang para orde jora sok mayo. Machine orde pho tale maya. Machine orde yang pho se phaiya, ajang jak para le phaio. Jang se sok phaiya si ja. Jin jin ma yole khapura ya bai tung to sa sa. Lam san sa sa. Jin nim sa ba sok tung tung ma ke bo. Abo mo school ma mohale hinya. School bo wngnai, twi kaham bo ma nwngnai. Hwnkhe lama kaham bo ma himnai, nok kaham bo mannai, sorkar chwngno swnammani norok twmani bagwi swnamba, norokni subidani bagwino chwngno sorkar swnam gwnang le, hwnkhe aboni bagwino norok nainani chwng phaio. Ano sini gwnang le norok? Ha? Norokni dukho kosto nainani phaio chwng. Oro officer no logi twi phaio, ha? Norokni dukho kosto nainani phaio chwng. Nong dukho kosto no chwng bujikha, sikha. Chwng tini meeting tongo. Chini SDM ni office meeting tongo. Kanchanpur le BJP MLA to to. BJP MLA to to. Thik ase, nainai do. Nainai, nainai, nainai. Ei ko officer rok joto twi phaijak. Maya. Mana mani no. Rikhoknai. Rikhoknai. Thik ase. Mairok kaham khe de masa sarudi si montri no. Mairok kaham da, yong rok kwrwi no ble. Chathani kono problem da to. Kok bai kokno sadi, kok bai. Kokborok. Kok bai kokno sadi. Kokborok buji. Nini mung khe tamo? Borok Maya. Hingke kokborok bujiya de. Bujiyo. Chaphuru rogo kono kosto da. Mui rok ma, yung rok ma, rok borok de mai, songthwi rok o. Mai songthwi rogo kaham khe de sari, mui rogo kaham khe sari. Je nang satma tomo sadi na. Chart tamo tong, menu chart, chanani chart o. Nang sapta hisa o ma chama rok, mangso rok ma rok borok le ma ma cha. To koi din ma cha mangso? Siya. Mangso, dani ma cha ha, dani. Nwng bo class o pori? 12. Bo 12 pori. Swrangsa tini channel no, tei joto channel no, chwng tini Kanchanpur sub division ni chini o Ashram School, Tribal Welfare bai chalokjak, o school o phai belai no boroni teacher rok, principal rok, tei student rok belai brilliant. Oro phai jotono kaham tongo. Tei kisa misa tuktak maintenance rok bebosta tongo. Bo maintenance ni khainani bagwi ang oroni chini logi tongo, ojani DCM tongo, SDM tongo, tei chini o jagani joto ang tabuk order rikha je mo je je nangmani light rok maintenance khaimano jotono thik khainai. Ek sapta ni bising jotono thik thak wngbainai. Ekdom school kaham, talent, oron cherok belai talent. Bwskango onek kaham borokni future tongo. Hwnkhe bwskango chwng mwtwi hai school, bises khaiwi chini Bukungbara area o bisingni jara kwrwi bororok, porirwi maya bororok, mwtwi hai ashram school khulogwi proti block o kaisa kaisa block o chwng khuloknani bagwi chwng tabuk uansugwi tongo. Karon mwtwi hai ashram school o pori rwkhe chini Tiprasa bororok hachal ni bororok nogo hwnkhe porasona wngya, hostel o tongwi porikha khai bongni life kaham wngo, chini cherai jara swrwng tongnairok bongni life bo kaham wngo. Karon nogo porikhe kuno discipline kwrwi, uro pura chanani, tongnani, thunani jotoni discipline bai chwngno. Abono bagwino joto guardian rokno ang koyo, hostel o pori ridi jotono, ei kaham khai bongni life wngnai, bwswk sawi nani kok rom paikha jotono khulumkha, hambai.